Ba, a chwrai bo dogan thang jong kha se. Mane mungsa dai hwnkhe chwrai rok haino lerwi mani. Se. Dogan tam Delhi o da thang bon dogan ba. Ni? Se. Tam phai ko diba? Phas phai ko thai mung thama se, adha ghonta hai kanai kha. Boja thang tong khe sida bo dogano. Boja nai khe boja thang tong khe sida ba. Phai rok tong khan tang khe ba. Nakon wa yang asuk tong le ni jil le. Phari. Samung tongma sa kaisa tai hwnkhe. Satung kolom twi hai kwbang mwkhang sitra bai sukha. Nw phai ram ta, ta khlai dirga buji tam khailin sa. Ta khaisa nong se bike tongo, ala bike rok khe hwnkhe tam beng guri guri jaglak ta khlai. Guriya? Guri jaglak. Tangke? Rang rok wasuk kwrwi hwnkhe. Ang bai bithailan ta khoroknwi. Guri nan tongmo chungo rang se kwrwi hwnkhe tang khlainai hino. Kwcham khailai sa chik khoroknwi aroni office ni. Tang ha. Oroni no kaisa se. Kwbo dini khailai sa. Horo se. Khailai da. Ak ma nai ta. Dakon tino hor chesta khainai le nake. Dakon ang bo rang kwrwi tongkho. Yang. Akon. Ni bo rang kwrwi ani bo rang kwrwi ke. Are baile tong le. Bwrwi ten le rang rok nang le kisimisa. Abono. Se. Nge takle manager bai salai nai khe. A manager, manager, mendra. Hai bwthar si pai songo manager. Abono. Se. Haske khacho chaya. Rang thalai ni. Bonda hai kwphai tang lai khe. Oro manjak ja bujagwi tongnani abo tamjin hai mo. Kiruna. Rang kwrwi khe yango tai se bo bujaknani abo sinta hai khe. Kom kom. A beton rok kunu pusugo hai da. Abono. Oro no manager thang khe horo twi lam lai khe. Khe lai do. Abono. Chwrai se tamse lerkha hwno wa mayo thiyan tini. Hi guys, ang kha khaio norok jotono gam kwrwng tongo na. Tini norokni bagwi game kwtal tubujak. O game ni mung kha Rummy Novel. O game no thwngwi norok daily 2000 ni saka rang aji mano. Puila norok ID khuluk kheno 40 rupees welcome bonus mano. Aboni pore chwng 100 rupees recharge khainai. Tabuk ang norokno game thwngwi phunuknai. Uff, first time thwngmani ba paiya wngkha ta. 10 rupees loss wngkha. Hai phano tei waisa thwngwi naiyano. Tabuk ang rang boknai 30 rupees. O jagao kwbangma investment phai tongo. Yes, tabuk se paio. Haino hai teibo thwngnai ang. Uff, haino hai paiya wngkha. 20. Tei waisa ang haino hai thwngwi naiginai. 3x invest trick no use khlaiwi. Yes, haino hai ang mankha. Tini ang bwswk rang kwbangma mankha game no thwngwi. O, payment rang no ang withdraw khai paikha. Bai rok norok bo hai khe rang ajinai hinkhe comment o pin khaijak tei description o link rijak, oro thangwi nai mano. Hambai. Mano mano chwrai. Tak phainai se hero. Ba, nayan je ler mani aswk da ler. Ba, bo hakor thangnai khe aswk. Ang sailap kwrwi. Rutukti, rutukti twi ko nogo amono. Ba, tam dukan kwbangma jaga mai haja. Dukan shop hwnkhe tam khainai dibor jora sao dukan khuluknai ba. Yang kangman bo thiji thiji dokha. Nasidi. Se. Abo nwng sidi aram khe ko. Nai basula he. Tam Durik. Ke? Tong, tong. Rik, asu rik. Nwng sidi norok. Chini hero. Tan sailap kwrwi tak chocolate chukulu kunu phan chari norok. Ler phu. Nang nung ya. Basuri, basuri. Bagwi nai titi si ang. Ar kok kok sarik ba ajuk tabuk. Kotha kom kas bisi. Hindi ayang kisa guri phailen. Bia. Ayango. Ayang khe chwla rok asugwi tongo. Hullu rok hai khe nasigo. Bung tam daily da phai tongbo. Aphuru saimiya uskang thangma nukha ta. Phari kunu ya phari ang tongya da phani. Iyo ros khumai tong tongya da. Iya amorok de. Ah, borok ta. Wngkha. Tam hai mo kun phan siya amok rok hai nai tongkha sle. Pharik. Wngkha. Chwla rok sikhi tong wasungo dai pengya man le thil thing ta. Ati jat ni borok rok mang ta. Hindi tha, ta nai si de. Tamo? Chwngno chwng ji hwn pha thang nong tamba. Nang number de mano? Tamo? Number. Number? Tam nong khe lachiya da no yang lama twi buini bwsa bwrwi sikli laima nukha nong number sana muchung hwnwi lachiya da. Ba, tong kisa number ta. Tam number jang sa nong siniya tan khe. Bari kang de kisa. Tamni rwna nangya nong tangwi siniya tangni number tongna hwno. Riya. Lachiya ro. Tangwi phare. Tangwi nong number tongna hwno nang nang yani. De. Hai, kisa kalang de number. Hai, hai, number ri kalang man sana. Tamo? Number rinani nung bo taisa sabla sa boroni chwla mang mang thamaro asuk jong khani nung se jol jabla sa. Rina mun khawle. Nung khiri jongni nungni nung ri jongni anda sa kuri. Ri ri anta. Ri jongni kuri anda sa than ri. A pherang kisa silya. Tin to sari akon. 6009. 6009. 6231. 6231. Dakon hambai. Tare de ni tangai rui ru no. Hai. Ni number to chok ke ba. Hingke ani number ya ka saban chwla. Mistake ni thaka mare. Mistake, mistake. No, no. Tei tam si sasi no. Andro kisa call phai disturb wngya di non tam khaina jang na di. Hai. Call phai ke sari to ano. Call phai ke sari to ano. Nung sana muchung nai tongkha te. Sari te kisa. Sari te. Mwtai rok. O kisa. Ani number call ta phaijak thung. Ani number nang khang ke twi phone kosoi thang thung. Number phone koboi thang thung. Agui. Dokheng gala naisik se khulumjak se bele, udor gala naisik se khulumnai bele. He mwtai rok, ani number kisa call ta phaijak thung, nang khe twi phone kosok de wa, watwi number phone koboni thangni tu phone call le ta phaijak thung mwtai rok, nono khulumo kisa. Himni akon thalai na bayango. Thaisina. Hindi. Gur jong le na. Wah, tini hora ko marang tu. Mandok thang nam. Ta selap kri ni de. Tini hora ko pura party party. Do na ne ta ke ba. Do kon. Do ang kong sar khadi. Kang to khole. Hai. Mes le. Mes di. Mes tongo. Monong mana kon. Bidi bahai nang mayo. Ai, lama keturun. Bidi bahai thak. Ini nang ta, thani nang ya. Wah, tini tongthoma marang kha. Ako nono number sidi hingdi man lasla. Bina ronta. Ma. Ready ba? Tamo. Tamno. Or sija. O kapa. Kula. Wah ma. Du tak tang khan chile. Nang tiba ka keno. Number kasin ba. As kosto ka sanna nang mani, ha? Ang tak tang khlai sidi no. Nang tak sanda phaya number. Mendra. Engka, kutuli lang kan kutuli.